la maison des anges. En face de l'église est la maison bénie, que des anges cultés gardent avec orgueil, leur aile qu'ils replient sont bien en harmonie, avec le toit penché que le temps humilie, comme il ébrège encore une marche du seuil. Ces vieux logis livrés à l'assaut d'une ville, avec ses bruits, l'élan de son impiété, protègent, tout au fond de leur abri tranquille, une cour, puis un arbre à hauteur de la tuile, presque un cloître, et le puits qui tombe en vétusté. Je voudrais te donner cette maison, ennemi. Tu saurais y murer ton cœur fier et pieux, y conserver toujours en ton âme charmée, comme en un séché blanc, une essence embaumée, l'amour de tes parents et la foi des aïeux. C'est cela que, croisant leur élan peiné, avec un pur regard mais qui ne cède rien, les anges garderont encore bien des années, après tant du salut et tendeur sonné, au clocher qui leur fut un fidèle gardien.